Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuj yog 35 nyob rau hauv Loob Xas ntawm no. Nag hmo nyuam qhuav tuaj txog ntua rau hauv Loob Xas no ces hnub no yuav coj nej tuaj mus saib hluas nkauj zoo nkauj nyob rau hauv Loob Xas ntawm no yom. Yog li ntawm no zoo li cas los sawv daws soj qab nrog kuv mus saib cov hluas nkauj zoo nkauj nyob rau hauv Loob Xas ntawm no na. Nyob zoo hluas nkauj. Zoo cas xwb ua si puas lom zem thiab? Los thiab mas. Los thiab los? Twb tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tuaj hnub xiab ib ti nkaus hnub no. Nyob hauv no xwb los? Yog. Zoo cas xwb, puas tau nrhiav lawv tus hlub los yog tus hluas nraug li cas? Tsis tau li as. Ua tsis tau li ntag. Tuaj puag hnub xiab ib txog ntua hnub xiab tsib no tseem tsis tau nrhiav lawv hluas nraug li na. Tsis tau li tiag. Yog li ntawd no cia kuv nrhiav ib tug rau koj yom. Laiv mas. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook. Tau koj, kuv tus lej xov tooj ces 020541532. Ho kuv tus Facebook ces nws yog Yis Vwj os. Yis Vwj no los? Yog. Koj npe hu cas ne? Hu ua Yis os. Hu ua Yis os. Hluas nkauj Yis xeem Hmoob Vwj yom? Zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li. Ntshe yog xaiv xaiv hluas nraug thiab nrhiav tsis tau lawv hluas nraug as. Tsis xaiv os, yog xaiv ces coj yus zoo nkauj yus xaiv tab sis yus twb tsis zoo nkauj ces yus tsis xaiv tab sis mas tsis muaj tus nyiam ne, lawv xaiv yus xwb os. Hais li ntawd no. Yog li ntawd no cia kuv mam li nrhiav tus ntawd rau koj na. Laiv kawg mas tsuas nrhiav laiv mas. Tso dag li ntawd yom, tiam sis mas xyoo tshiab xyoo no lawm, thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas muaj txoj kev kaj siab lug nrog rau peb lub xyoo tshiab xyoo no mus xwb yom. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 23 lawm. 23 xyoo lawm yom. Zoo cas xwb, tuaj ua si puas lom zem thiab? Lom zem kawg thiab mas. Koj lub npe hu li cas? Hu ua Xub os. Hu ua cas no? Xub os. Xub no. No puas kawm ntawv lawm? Kawm tiav lawm. Kawm tiav lawm yom? Puas kawm toj lawm? Tsis kawm lawm, los ua hauj lwm los. Los ua hauj lwm los? Ua hauj lwm dab tsi os? Ua xib hwb qhia ntawv. Xib hwb qhia ntawv los? Qhia ntawv nyob rau hauv Loob Xas no los? Yog. Qhia pab thom los? Pab thom los? Zoo kawg nkaus li lawm mas. Zoo siab tau ntsib tug xib fwb na yom. Zoo cas xwb, xyoo tshiab xyoo no puas lom zem thiab? Kuj los kawg thiab mas. Xav li cas xwb, puas hais ib qho lus hais tias xyoo tshiab xyoo no yus xav tau li cas li cas ntawm yus lub kheej lawm? Kuj tsis tau xav si. Yog li ntawd no puas tau muaj txiv os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom. Tseem tsis tau muaj txiv, twb yog ib tug xib hwb qhia ntawv lawm. Yog li ntawd no sawv daws nej npaj siab kuv yuav nug nws tus lej xov tooj rau nej thiab. Yog tias leej twg nyiam raug no los hu rau nws na. Yog li thov koj tus lej xov tooj no yom. 02091178681. Tus Facebook yog li cas? Facebook sau Xeem Xub Xyooj. Xeem Xub no los? Koj tus lej xov tooj yog npawb online los yog npawb hu? Npawb hu los laiv, npawb ne los laiv, online los laiv. Li ntawd yom. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Hluas nkauj koj npe hu li cas? Hu Tshiab no. Tshiab los? Yog mas. Tshiab xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj os. Tshiab xeem Hmoob Xyooj yom. Yog ib tug hluas nkauj loj siab thiab zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li na. Sawv daws zoo ua nyab kawg nkaus li. Yog tias leej twg nyiam no, kuv yuav nug nws tus lej xov tooj thiab seb nws puas tau muaj hluas nraug rau nej. Li cas koj tus lej xov tooj yog li cas? Kuv tus lej xov tooj yog 0304803474. Npawb hu yom. Puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug los muaj. Muaj los? Tu siab loj li, puas tau muaj txiv no yog li na? Txiv tsis tau. Tsis tau muaj yom, yog li ntawd no kuv mam li, yog tias muaj lwm tus nyiam no puas kam txais lawm thiab? Kam mas. Nws yeej tseem kam no na. Yog li cas xwb, xyoo no puas xav hais tias yuav npaj mus ua nyab li cas? Yeej xav sis tsis muaj tus coj mus xwb. Hais li ntawd no, cas hais tau tu siab luaj li, tej zaum yeej muaj tus xav xav coj kawg tab sis ntshe nej tsis kam mus xwb ka. Yog muaj no tej zaum yeej mus thiab. Yog li ntawd no yeej yuav tsum muaj tus xwb no xyoo no na. Tuaj ua si ntawm no tau tsawg hnub lawm? Tau ob hnub. Ob hnub. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv no thiab. Nyob hauv Loob Xas no xwb yom? Ntawm no yog lub zos hu li cas ne? Koj hais lub zos los tsis hais lub moos ti? No hu tias Cav Xas no yom. Npab Cav Xas. Npab Cav Xas no yom. Ces koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 22 xyoo. 22 xyoo. Nto nto kiag niam lawm ntag yom. Tsis yog nto niam laus lawm. Zoo ua me nyuam niam kawg nkaus li lawm na sawv daws na. Yog hais tias leej twg nyiam raug no los tuaj nug nws na, hu nug nws na, nug nws tau. Nws kuj yog ib tug ntxhais uas loj siab kawg nkaus li, zoo ua nyab kawg na. Yog tias leej twg Maj ceev ces tau, tsis maj ceev ces tsis tau na. Sawv daws nim no cov ntxhais loj loj siab siab li no tsis tshua muaj lawm os. Yog mas tsis muaj tus nyiam xwb. Muaj xwb tiam sis ntshe nej tsis kam nyiam xwb os. Peb mas kam kawg. Hais li ntawd yom. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas muaj txoj kev zoo siab nrog peb lub xyoo tshiab xyoo no mus xwb na. Li ntawd. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Koj npe hu li cas ne yom? Kuv hu Paj Xis Xyooj no. Paj Xis xeem Xyooj yom? Yog xeem Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Phu Paj Mas no. Phu Paj Mas, nyob puas deb ntawm no ne? Tsis deb, nyob cov zos tawm sab nraud, npab Phu Paj Mas. Los, cas ntxim hlub loj li, puas tau muaj tus hlub os? Es tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Kuv nrhiav ib tug hlub rau koj yom? Laib mas. Yog li ntawd puas kam kuv kiag xwb ne yom? Laib mas. Tso dag koj xwb yom. Thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom? Laib. Npawb nev los? Npawb nev los tau. 02093357392. Tus Fev ne? Fev ces Ntxhais Tsim Txiaj. Ntxhais Tsim Txiaj na. Tsoom phooj ywg, tus Fev hu tias Ntxhais Tsim Txiaj no, tau hais li ntawd los saib tus neeg xwb yeej txim txim txiaj kawg nkaus yom. Koj niam koj txiv los noj tsis yug koj, yug tau koj tus me ntxim hlub thiab dawb mos ab luaj li na. Me lawm, tsis noj li teb li chaw. Kuv xav paub kiag yom, tsam lwm hnub kuv yuav pais, kuv yug kuv tus tub es kuv yuav noj dab tsi tsam nws tsis ntxim hlub thiab tsis dawb mos li koj ne. Puas kam qhia kiag na yom? Kuv es noj zaub tsuag xwb. Los noj zaub tsuag los? Ua cas kuv niam kuv txiv lawv twb noj zaub tsuag thiab ua cas lawv yug tau kuv tus me thiab tsis dawb tsis ntxim hlub li koj ib qho thiab kaus hniav tseem sib thiab. Txhob xav li cas, kuv hais tiag tiag ntawm kuv tus kheej yom. Tsis ua cas mas noj zaub tsuag thiaj li dab tuag no. Los yog li ntawd koj twb ntxim hlub luaj li, kuv niam kuv txiv lawv noj zaub tsuag xwb. Yog li ntawd koj puas paub thaum lawv yug koj peb tag kis lawv muab dab tsi hu koj plig ne yom, cas ntxim hlub luaj li? Es lawv muab qaib xwb. Los li ntawd los kuv saib mas ntshe tsis yog qaib pob, ntshe lawv muab ntxhw hu koj plig pob. Tej zaum kuj yog, lam dag xwb. Li ntawd tsoom phooj ywg na, tau nws dawb dawb mos ntxim hlub los vim yog nws niam nws txiv muab ntxhw hu nws plig, yog leej twg xav kom tub ntxhais loj siab zoo nkauj zoo nraug ces yuav tsum muab ntxhw hu plig na. Txhob zoo li kuv, kuv niam kuv txiv lawv muab pom ceeb khem hu kuv plig xwb thiaj yug tau kuv tus me kaus hniav sib sib li pom ceeb khem na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 15 xyoo kiag rau lub 12 hlis no. Los, nyuam qhuav 15 xyoo na, tab tom nto hluas nkauj kiag xyoo no, yog leej twg xav coj mus ua nyab los coj tau txhua sij hawm na yom. Yog li ntawd tsam koj maj mus hauj lwm thiab tab kaum koj ces ua tsaug koj lub sij hawm na. Tsis ua cas. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom koj nrhiav tau tus hlub thiab los lom zem nrog lub xyoo tshiab mus na. Ib yam nej. Ua tsaug ntau. Hluas nkauj, nrog koj tham ib pliag puas laib os? Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Koj npe hu li cas ne yom? Koj npe tias Ntxawm no. Ntxawm los? Cas npe zoo luaj li, phim tus neeg tshaj li yom. Tus lub npe hu Ntxawm thiab tus neeg tseem nkauj nkauj ntxawm ntxim hlub mos ab na. Koj yog xeem dab tsi os? Xeem Xyooj. Xeem Xyooj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob Loob Xas no xwb. Nyob Loob Xas, nyob hauv no xwb yom? Nej twb tuaj ua si ntawm no tau tsawg hnub lawm? Es tau tsib hnub no. Hnub no tsis nco qab lawm yom, hnub no hnub xiab tsib lawm na tsoom phooj ywg na. Tuaj tau tsib hnub no lawm puas tau nrhiav laib tus hlub li os? Es yeej muaj. Yeej muaj lawm los? Yog li ntawd tus nco nco xav txog txhua hnub txhua hmo ne puas tau muaj? Muaj mas. Los, yog li ntawd puas kam kuv nrhiav ib tug ntxiv ne yom? Kav liam. Li ntawd los? Yog li ntawd thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom? Es tsis ne, Facebook ces kuv tsis siv os. Tus lej xov tooj ne? Lej xov tooj yog 933219112. Los, ua tsaug na, xyoo tshiab tawm tuaj lawm thov kom koj, neb thiab koj tus hlub neb sib hlub mus tag ib sim neej na. Ua tsaug. Neb tham peb puas laib os? Sab tom no los? Koj tham peb yom? Puas laib os? Nyob zoo los koj? Yuav pais dab tsi cas maj luaj li? Tuaj pom pov tsis muaj tus hlub tseem tuaj nrhiav tus hlub. Los, ua nrhiav tus hlub xwb, yog li ntawd puas kam kuv yog koj ib tug ne yom? Kam mas. Los, koj npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi nyob rau qhov twg tuaj? Npe hu Maiv Yias, xeem Hmoob Thoj nyob Loob Xas no. Nyob Loob Xas no los? Saib na tsoom phooj ywg sawv daws na, nkauj Hmoob Loob Xas yeej tib co loj loj siab thiab ntxim hlub li no xwb na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Twb 19 los. 19 los? Tab tom txawj txawj ua nyab yom? Tsis paub. Txawj ua nyab thiab. Mos mos, koj puas kawm ntawv lawm? Kuv ib txwm tsis kawm ntawv. Ib txwm tsis kawm ntawv los? Yog li ntawd tsis tau muaj tus hlub no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom? Laib kawg as. Facebook yog Ntsais xwb no, tus lej xov tooj yog 020544498. Los, ua cas kuv tej laus xav paub tias yog vim li cas nej loj loj siab nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej ne yom? Tsis paub, thaum ntawd niam txiv noj yus tseem me yus tsis paub. Los li ntawd hais tias lam kam qhia kawg yom? Es twb tsis paub. Los, yog kuv xav mas ntshe tej zaum yog koj niam koj txiv noj nqaij npua cub yug rau koj thiaj li loj loj siab dawb mos ntxim hlub yom. Tej zaum koj xav li cas yog li ntawd na. Tsoom phooj ywg na, yog tias nej txhua leej txhua tus xav kom tub ntxhais loj siab thiab zoo nraug ntxim hlub ces yuav tsum nco ntsoov noj nqaij npua cub na, txhob zoo li kuv niam kuv txiv lawm. Noj mov ntxuag kua txob xwb yug tau kuv tus me me yuag yuag nce kua txob tsis lov li na. Ua tsaug yom, ua tsaug lub sij hawm, tsam koj maj maj mus pom pob lawm ces tab kaum koj na. Ua tsaug, xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom koj nrhiav tau tus hlub thiab los lom zem ntau xyoo tshiab mus na. Sib ntsib dua. Hluas nkauj, nrog koj tham thiab puas laib os? Tseem npaj hauj lwm los? Tham kiag me yom. Hluas nkauj, koj npe hu li cas os? Npe hu Tab. Npe hu Tab los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Nej maj maj mus hauj lwm no yuav pais hauj lwm dab tsi os? Pais tsev. Pais tsev los? Ua cas nyuam qhuav tuaj txog xwb sis yuav pais tsev lawm? Tsis muaj nrog ces tsis xav nyob. Los li ntawd yog li kuv ua koj tus hluas nraug es nrog kuv nyob yom? Laib kawg mas, lawv mas, koj muaj tsawg xyoo mas? Los ntawd los? Koj txhob tau xyoo tsam koj tsis kam nrog kuv sawv ua ke ntawm ib sab ntawm no lawm. Kuv muaj 16 xyoo lawm. Es koj ne, muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 21 xyoo. 21 xyoo xwb, tab tom txawj txawj ua nyab yom. Yog tias leej twg tau tus hluas nkauj no coj mus ua nyab mas yuav tsum, ua yam lawv hais os, yog nej yuav cov 14 15 xyoo xwb ces tsis tshua tau tshais noj na, yuav tsum yuav cov paub paub tab yam nws thiaj li yuav ua tau tshais rau peb sawv daws noj na. Yog li ntawd xyoo tshiab tawm tuaj lawm puas tau npaj siab yuav mus ua nyab thiab os? Tsis tau thiab los? Yog tias kuv muab koj zij kiag pais lawm koj puas kam na? Tsis kam. Tsis kam los? Li ntawd ces tsis ua cas yom, thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook ib chim kuv thiaj li hu tau koj yom. Lej xov tooj tsis muaj tab mas Facebook muaj kawg mas. Li cas? Hu Tab Yaj. Tab Yaj phas xas? Phas xas, phas xas Laus los yog phas xas, phas xas Askiv no. Los? Zoo kawg, xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom koj nrhiav tau tus hlub thiab los lom zem no xyoo tshiab mus na. Li ntawd ua tsaug. Ua tsaug, sib ntsib dua na. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj koj npe hu li cas? Kaj Siab los? Lub npe hu ua Kaj Siab, nyob tau kaj siab lug xwb na. Nyuam qhuav tuaj txog xwb los yog twb tuaj ntev lawm? Nyob hauv no xwb los? Xwb yom. Muaj tsawg xyoo los? 20 tawm xyoo. 20 tawm, tawm pes tsawg kiag mas? 25 xyoo. 25 xyoo. Zoo zoo ua me nyuam niam lawm yom. Zoo cas xwb, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj tus hlub li ntag. Cas hais tau tu siab luaj ne yom. Yog li ntawd na, Cia kuv ua koj tus yog li na. Ntshai nej tsis kam ua peb cov hluas nkauj ho na, rau qhov nej twb zoo ua me nyuam niam lawm na. Tsis, peb los yeej laus ib yam nkaus li lawm ho. Tso dag li ntawd yom, tiam sis mas yog hais tias tsis tau muaj tus hlub thiab tsis tau muaj hluas nraug no ces thov tus lej xov tooj yom. Yog li cas? Tus Facebook yog li cas? Melen, xas kis los? Melen Loj no yom. Zoo siab kawg nkaus li. Tseem tsis tau muaj tus hlub los yog tias hluas nraug li no na sawv daws na, yog tias leej twg nyiam no hu nug nws tau na. Nws zoo siab txais tos txhua tus no na. Xyoo tshiab los lawm, thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tseem ntsib txoj kev kaj siab nrog peb lub xyoo tshiab mus xwb na. Txhua yam uas tsis zoo thov kom nrog lub xyoo laus mus kom tag na. Thiab xyoo tshiab xyoo no thov kom tus hlub zoo zoo haum yus siab los ntsib tau yus na. Ua tsaug ntau. Koj muab nias kom nws qhab nias. Sawv daws saib hluas nkauj ntawm no na. Nyob zoo yog hluas nkauj, nrog nej tham puas laib os? Koj yog? Cov no tsis muaj tus kam li tus ntawm no no na. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj koj npe hu li cas? Kuv hu Xais Fab. Xais Fab los? Xais Fab. Xais Fab. Xais Fab na, Xais Fab mus saum ntuj na, hluas nkauj ntxim hlub kawg nkaus li. Ua cas xwb tsis tuaj pov pob los yog cas tsis hnav khaub ncaws Hmoob os? Hnub no sab sab, hnub no tsis tuaj lawm. Tag kis tseem rov qab tuaj no na. Zoo kawg nkaus li. Muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. 16 xyoo. Nyuam qhuav nto hluas nkauj xwb yog? Nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej cas yug tau nej tus ntxim hlub luaj li na los? Zaub tsuag xwb. Noj zaub tsuag xwb twb yug tau nej cov zoo nkauj ntxim hlub npaum no lawm. Yog li ntawd no yog leej twg muaj txoj hmoo tau nej mus ua lawv tus hlub ntshe zoo heev li as. Tso dag li ntawd yom. Cas xwb, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj hluas nraug puas kam kuv ua koj tus? Peb twb nyiam nej, txhob tso dag peb muaj siab lawm. Nws hais tias nws kam ua kuv tus hluas nkauj no na, sawv daws nej ua pov thawj na. Yog hais tias tsis tau muaj hluas nraug ces thov tus lej xov tooj yom. Yog li cas? Tus lej xov tooj yog 02092446720. Tus npawb online los yog npawb net no? Online thiab npawb hu los laib. Yog li tus Facebook ne yog li cas? Tus Facebook yog Xais Fab Loj. Xais Fab Loj yog xas kis los? Yog mas. Koj hais ib tug zuj zus puas laib? Kuv hais ib tug zuj zus. Tus S ces tus E ces tus I, tus F ces tus E. Ua tsaug na. Xyoo tshiab xyoo no thov kom tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yog hais tias nrhiav tau tus hlub los hlub hlub nws thiab, hais tias muaj tus hu los los thov teb thiab, txhob siab deb na. Cov nej pliag peb sau ntawv rau nej, nej tsis teb peb ces peb ho chim chim thiab. Teb kawg mas. Tso dag li ntawd xwb, xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Kuv yeej tseem tsis tau xav las lus rau koj li tiam sis mas thov nug ib los ntxiv, koj kawm ntawv mos dab tsi los? Kuv kawm mos 6. Kawm mos 6 yom, xyoo no kawm mos 6. Tshuav ib xyoos ntxiv xwb ces tag lawm yom? Kawm tag puas muaj pheem yuav mus kawm dab tsi toj? Muaj mas. Yuav mus kawm dab tsi os? Yuav xav tias yuav peb tam luaj no. Peb tam luaj no yog? Yog ib txoj hauj lwm uas zoo kawg nkaus li sawv daws na. Nws lub paub mais tom ntej no kawm tag nws yuav ua ib tug tam luaj no na sawv daws na. Yog hais tias leej twg tau no zoo heev li na. Yog hais tias leej twg tau ua nws tus hlub lawm thov kom hlub hlub nws thiab txhob siab phem rau nws. Tsam pliag lwm hnub nws ua tam luaj ces nws muab ntes khi no na. Tso dag li ntawd yom. Zoo siab tau paub koj. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txhua yam kev phem kev tsis zoo thov kom tag nrho lub xyoo los mus yom. Ua tsaug ntau. Sib ntsib dua.